Mae gweithgarwch casglu gwaed yng Nghymru wedi newid. Rydym yn gweithio'n galed i sicrhau ein bod yn casglu digon o waed i gleifion yng Nghymru, ond mae effaith y coronavirus yn dal i fod yn bresennol. Mae mesurau diogelwch ychwanegol yn ei lle ym mhob un o'n clinigau, sy'n ychwanegu heriau wrth ddefnyddio ein cerbydau rhoddion symudol a rhai o'n sesiynau rhoi gwaed rheolaidd. Mae angen i ni sicrhau ein bod yn cynnal cyflenwad cyson o waed a chynhyrchion gwaed. Efallai y byddwch yn sylwi ein bod yn defnyddio nifer llai o leoliadau, yn aml rhai mwy hefyd, sy'n ein helpu i gael mwy o reolaeth a lleddfu pwysau fel canslo lleoliadau a lefelau staff amrywiol. Rydym hefyd yn eich gwahodd i drefnu apwyntiadau ychydig yn nes at ddiwrnod y clinig. Mae hyn yn ein helpu i sicrhau ein bod yn cydbwyso ein stoc bresennol a'r mathau o waed y mae galw mawr amdanynt gan yr ysbytai. Mae hyn yn golygu ein bod yn anfon llai o lythyrau, ond cysylltwch â ni os ydych yn meddwl nad ydych yn derbyn gwahoddiadau a byddwn yn diweddaru eich manylion. Mae'r newidiadau hyn yn ein helpu i redeg yn fwy effeithlon a gwneud y defnydd gorau o bob rhodd a roddwch yn hael. Gwyddom y gallai eich clinig agosaf fod ychydig ymhellach o hyd, ac efallai na fydd amseroedd y clinig mor gyfleus. Y cyfan rydyn ni'n ei ofyn yw i chi wneud eich gorau i fynychu os ydych chi'n ffit ac yn iach. Gallwch ddod o hyd i restr o sesiynau yn eich ardal chi gan ddefnyddio ein darganfyddwr sesiynau ar-lein. Mae pethau'n newid yn gyflym, felly dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol i gael y wybodaeth ddiweddaraf. Hoffem ddiolch i chi ymlaen llaw am barhau helpu i achub bywydau drwy roi gwaed gyda Gwasanaeth Gwaed Cymru. Rydyn ni'n gwybod y byddwch chi yno pan fyddwn ni eich angen chi, fel yr ydych bob amser.